Kantahan ta mo ha. Para ni sa mga batig naong pero mahilig pang mga murag mga kwaknet. Sige kag pangabit, hilig ni mo mga bet, mura kagi pangala, sa sinakong linta, nganong mga bet, araman untag na kwaknet, nganong naa pa may mo kubit, simong nawong murag sibit. Ayaw nagpangabit, aron dili maipit, sa sitwasyong mo pasakit, simong pamilya mo damage. Sigpangabit, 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 sigpangabit.